Long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! Tipra Motha long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! TWF long live! Long live! Masinai, masinai! Masinai, masinai! Cholikha, cholikha! Cholikha, cholikha! Cholikha, cholikha! Long live! Long live, long live! Tipra Motha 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 long live! Tini Khumulwng coordination bai ringjak je kaisa chini Tipra dophani wngwi je Doctor Manik Saha je bini press release o jeta sanmani je Kokborok bwsano Bangla script bai swinani hwnmani, obono chwng Tipra Motha ni wngwi, hai khe chwng Tiprasa wngwi chwng totally abono condemn khaio, obono chwng gosina haya, oboni bagwi Kokborok bwsano swina hwnkhe Roman script bai swina wngthung, obono Bangla bwsa bai swikha hwnkhe chwng kunu motei manwi maya. Tai sudu obo simiya je chini tabuk sak jora 587 ta ADC village tongmani, ADC village o tabuk chini village election wngya, oboni bagwi chwng totally chwng Tipra Motha ni abono chwng condemn khaio. Tamni bagwi hwnkhe je tabuk bo 587 ADC village jeta tong tongmani, aro jodi election wngkha hwnkhe chini jara chwng jara ponchayat o tongnai, hwnkhe chwng jara gram o tongnai, chini bagwi chwng jotono safe wngnai, samung tangthani subida wngnai, village committee election wngya, hai khe chini member, hai khe chairman chongjani bagwi prottekta area o chini BDO, hai khe ponchayat secretary, borok kok khwnai wng tongo, samung khai thini bibhinno chini bekaida wngwi tongo, oboni bagwi chwng naio, chwng solution naio, hai khe chwng village committee samung khainani bagwi susto naio, oboni bagwi dati dati khlaiwi chini village committee election khlainani, tai abo simiya jara chini je Greater Tipraland, Greater Tipraland ni bagwi chwng jotesto samung khlai tongo, oboni bagwi chini Greater Tipraland je andolon ni bagwi chwng uansukjak, naharjak, chwng oboni bagwi bwskang maso chwng kotor andolon khlainani thang tongo. Bwskang masni 10 hoite 12 tarikni bisingo kaisa chini kotor andolon wngnai, hai khe chwng onirdisto kalni bagwi kaisa chwng road block eba hunger strike mano, oboni bagwi chini central committee rok jotono salai tongo, chini Maharaj bini netritwe chwng joto program khainai, hai khe chini samung rok andolon khlai tongnai, oboni bagwi joto Tiprasa je area o tongnai, nongni thani kok kwcharo chwng kunu kirijakna kwrwi. Tipra Motha agi bo hero, tabuk bo hero, chwng tabuk agi je chini 18 ta MLA, MDC tongmani, tabuk abo simiya 13 jona MLA manmani porbo chwng bwkha baijaknai kwrwi, chwng teibo strong khe samung khainai, chini thini impossible kunu kwrwi, joto khe samung chwng baksa thansa khe khlai kha hwnkhe chini samung success wngnai, jotono abogwi phaidi hwnwi jotono hambai rwui ani kisa kok samani, tini no media ni bisingtwi jotono hambai rwui ani kok samani aswkno hambai, khulumbai. Tini chini 16 tarik Khumulwng Coordination Committee bai ringjak chini kaisa bikhub misil. Norok jotono saimano je chini Tipra hao kaisa tabuk belai uanama singcha tei kaisa burden chono rijakha, belai unfortunate. Chwng 1967 ni simin, 67 68 ni simin Kokborokno Roman horo bai khe ma phwrwngnai, ma swrinai hwnwi andolon khai phailaimani. O Tiprasani o demand no tini je state government, Tripura government kaisa notification jakha je CBSE board o Kokborokno Bangla horo bai khe question khaijaknai, Bangla horo bai porijaknai, omo hai khe je notification rimani. Obono chwng ninda khaiwi tini belai chini oro movement kotor cholna nai tongo, wngwi bo tongo. Tei oro phai sok paikha chini honorable, chini local MDC borok gwnang Ganesh Debbarma, tei phai manjak phaikha chini YTF ni president borok gwnang Ronel Debbarma MDC, bono belai pai phlai hambai. Tai chini phai sok paikha ex EM chini borom gwnang Chandra Rupini, tei YTF ni working president, tei TWF ni netri rok jotono phai sok paikha. Actually, chwng belai kha khamo tini hai dino. Chwng actually chini je bororokni demand, obo khe chwng tini rwjakya, othocho no impose khaiwi je Kokborokno Bangla hor bai swinani bai chwng impose khaiwi tongo. Obo chwng from the beginning, tamni bagwi chwng o Kokborok bai ma san hwnmale chini scientifically, chini je Kokborokno kaham khe swina thangkha hwnkhe o Roman hor bai khe belai proper je pronunciation, je proper je writing o chwng omo joto chwng mano, aboni bai chwng tini demand ma khaio. Chwng emni emon kunya chwng Bangla no nasle wab twiya. Kintu Bangla hor bai swina thangkha hwnkhe chini Kokborokno pronunciation clear wngya, written jeta chwng jeta ba spelling bo haino kaham khe chaya. Aboni bagwino chwng o Kokborokno Roman hor bai chwng dabi khaio. Even omo hai jodi wngya hwnkhe Tripura rajyo o kotor andolon wngnai, kotor chini taibo kotor nangkhe chwng Tripura rajyo stop khai rinai. Tamni bagwi hwnmale chini kaisa naimung je Roman horop, je Roman horop bai Kokborokno university level jora chwngno ma sirinai, ma phwrwngnai, obono chini demand. Ar ta kaisa chwng tini demand khaimani karon obono je chini oro near about 2 years ni above wngwi thangkha. Tao 2019 ni pore, chwng je bini miya paikha 2019 o, phiyaba tini sa jora 2023, 2023 o, 2021 o chini je village committee ni chini je miyad pai thangmani yagulo bo. Tini bo kintu jora, tini bo tini sa jora o village committee khaijakya ni bagwi chini village rogo kwbangma 15 Finance Commission ni je rang, obo bo tini properly babe tini thik babe spend khaijakya. Chwng last time o BDO rok bai achok kha, DM bai achok kha, chwng yagulo nukha je chini 15 Finance Commission ni rang rok tabsa jora properly kunu implement khaijakya. Omoni bagwino chwng dabi khaio je immediately o village committee election dagi dagi khaiwi chini o Tiprasa rokni o je ADC under ni je village committee rokni development, o Tiprasa rokni development wngnani bagwi chwng tini ni o je movement chwng khaio. Ta kaisa ani koimung, chwng Roman horop obo sudu tini Tipra Mothani dabi ya, joto Tiprasani dabi. Ang koinai, jara tini ruling government o tongnai, BJP government o tongnai, jara MLAs, MDC somo ang koinai, mo wngkha Tiprasa rokni kaisa basa hwnkhe chini ostito lorai khainani bagwi, chini future, chini bwsa bwtwini kaham jaga thang soknani bagwi se tini o movement. Ang borokno koinai, borok bo haino chwng bai baksa o je Roman horop no Kokborok bai swinani bagwi borok bo dabi tisatung, borok bo chwng bai baksa phaitung, borok bo government no satung je government o statement no withdraw khai nathung dakti dakti hai khe. Omo chini Tiprasa jotesto chwng sijak nukjak rok tongnai rok tini borok jotono chwng tini jotono sai tongo je Kokborok bo, Kokborok no Roman horop ma swinai. Keno tini MLA baki rok khe tini tangwi phayang na ba? Baki tini tangwi BJP khai tongo tangwi phayang nai ba? Omo wngkha chini Tiprasa ni naimung, Tiprasa ni kaham ni bagwi chwng khai tongo. Ang bai tini o movement chini tini oro pai thangkha abo ya, chwng government withdraw khai nai hwnkha hwnkhe chwng bwskangni teibo kotor movement khai tongo. Hambai jotono. Kokborok no. Division no nukha, ang nijebo slogan riwi chini je Roman horop bai Kokborok no chwng ma phwrwngnai, ma swinai class 1 ni simi university level jora. Obo chini dabi ebong chwng movement bo khaikha, even government aphuru no kintu chwngno kisa response khaikha je obono twi chwng uansuknai. Kintu tini chwng nukha je government ni je notification o obo chwng kunino manwi maya. Nakhai chwng bwskangni Bidhan Sabha chwng nakhai tiyai pinai.